et on hästi selline valus 0-1 kaotus. Olid meil omad võimalused tänases mängus Narva Transi vastu? Ei, muidugi olid, et teadsime juba, et tuleb selline võitluslik mäng arvestades sellist väljakut, et oli paras muda küll, et pikkade pallidega siis mõlemad võistkonnad põhimõtteliselt üritasid ja no eks ta selline võrde mäng oli, võibolla oleks nüüd õiglane tulemas, oleks nüüd viik olla, aga no läks nii. No 0-1 Sillamäelt, nüüd 0-1 kodus Transiga, aga neid kahte mängu vist väga võrrelda ei anna omavahel. No mõnes mõttes on sarnased, et see kevadine muru nagu ta on, et sellised võitluslikud mängud ikkagi selle peale ja pole pehme ja eks ta väsitav ole ja täna siin jah, oleks võibolla natuke õnne veel vaja ja kaks penaltit oleks võinud ka meie poolt olla, aga no mis need oleksid ikka mängivad, et vaatame juba järgmise mängu poole ja üritame sealt punkte tuua. No meeskonna koosseis oli täna juba selline natukene optimaalsem, mitmed vigastustega seni kimpus olnud mehed, sa isegi vahepeal olid natukene rivist väljas, on nüüd tagasi ja järjest tuleb neid juurde, et oled sa nagu tuleviku suhtes optimistlik? Ma olen väga optimistlik, et juba no, jah, jälle paar meest lisandusid juurde ja mina seal hulgas, et ja võibolla Kaarel Saar ja Joonus Kasik veel oleksid võistkonnas, siis oleks juba täitsa hea mängida, et aga noh, praegu küll hea, et kui täis koosseisuga saab mängida, et eks siis saame ammustada, ma arvan, päris mitmeid tiime siin. Täna oli jälle taaskord selline meeldivalt palju publikut, et esimene kodumäng üle 400, täna 300 kopikatega, et kodupubliku tuge nagu tunneta siit ka väljakul. Ei, absoluutselt, et oli tunda, kuidas publik kõiksas kaasa iga meie rünnaku siis rünnaku ajal, et see on vägagi positiivne, et vägagi hea on mängida sellise atmosfääriga, et annab kõvasti juurde jalgpalli. No midagi kergelt meid ei see oota, see on teada, oli ka hooaja alul juba arvata, et kergelt mängi meie jaoks ei tule. Nädala pärast laupäeval 7. mail Tallinna Infoneid kodus telemäng. Mis kostad? No ootame jälle publikut vaatama palju ja et oleks meile tuge enda ja eks me lähme andma lahingut ikkagi ja üritame punkte ikkagi ja tuua ja kodupublikule näidata, et oskame mängida ja eks ole näha, võibolla lisandub veelgi mõni mängija juurde, et kui täis koosseisuga saame mängida, siis on juba väga hea see seis, nii et neil ei saa kerge olema, ütleme nii. Aitäh sulle, Edu! Aitäh, teile ka! Narva Transi klubi president Nikolai Burdakov, Triachka, один ноль выиграли, Тарвас, какие комментарии после игры? Ну, я скажу, да, 3 очка это хорошо, но имея такое большое территориальное преимущество, все-таки мы не смогли его реализовать в голы, и всего лишь один гол, это очень-очень мало для нас. Ну, а Тарвас молодцы, бились до конца, и старались, и это они показали у нас в Нарве и в сегодняшней игре, поэтому... У них больше желания, чем у нас, у моей команды. Ну, начало сезона не так хорошо складывается. В чем, по вашему мнению, там самые большие трудности в Трансе? Ну, большие трудности то, что все-таки у нас вратарь играет очень неуверенно, основной вратарь. Второй вратарь получил травму, который, наверное, сегодня бы вышел на эту игру, но он 2 дня назад тренировки получил травму, и мы не смогли проверить его. Ну, а проблемы, если бы я знал конкретно в чем, то, наверное, я бы уже принял какие-то меры. А так, пока... Та игра, которая у нас была перед чемпионатом, в начале чемпионата, она куда-то исчезла. Сейчас мы не играем, а мучаемся. 10 игр, 10 очков. Не очень много. Это очень-очень мало. И для того состава, который мы имеем, это, конечно, не очки, это слезы. Все-таки желаем удачи вашей команде. Надеемся, что если между собой опять... Раковская и Нарская команда встретится, что получилась опять интересная игра. Спасибо вам. Спасибо.